taolioù. Hag n'oc'h ket kat da gompren penaos e oa plijadur e-touesk an dud c'hoarzhin hag sant e vije an evurusted e-touesk ar vugale. Tud plijus-kenañ. Tiez a bep seurt savet en un diwall deus ar ren-douaroù. Apartamantoù kerañ, keroc'h savet en uhelder Tehran, e harp an dosenn. Bon, allez, je tourne un peu. Tehran ha penn-kentañ eus ar gêr zo ar gêr etrevroadel. International. Un tammig evel kêrioù bras e pep lec'h. Ar pezh a zo en Teheran ha lec'h all, lezennoù islam zo, a zo partout hag ivez war, war an dorioù, celle d'avant. War an dorioù. Amañ gwelet en dro d'an nor, l'autre photo. Hag amañ 'welez un tortis, un tortisoù e bep tro da... Non, c'est pas c'est là. Un tortiso e pep tro da nor. Hag un tortiso zo graet gant pemp kordenn. Hag ar c'hordenn he lezennoù an islam. Ar c'hredenn, ar pedenn, an aluzenn, yun ar Ramadan hag belerinez e La Mecque. Hag ouzhpenn, 'vel 'neus diskwelet donc Dominique, zo portrejoù Khomeini ha me oar me. Evit diskwel demp piv eo mestr ar vro. Hag goude diskennomp un tamm e bro Yazd. Yazd, donc tu descends après. Ya, un million 200 000 a dud, kalz izeloc'h evit Teheran, e kreiz mik eus ar vro. Diseblant deus Teheran. Bro Yaz zo a vro hengounel e-kichen mell dezerzhioù mein ha holen. Anavezet ivez evel el lec'h lec'h ma tremene gwechall karavanennoù marc'hadourien se ha spisoù, pizoù olifant o tont pe o vont d'an Oriant. E barkreizenn donc après, goude, en Haravantirai, amañ Haravantirai, hag Haravantirai se zo kreiz an dezert hag gwell ret an otoioù a baradoñs du-hont. Hag amañ omp donc tost en e belec'h. Se e oa ar goudor gwechall evit ar marc'hadourien, evit e oa werzhañ spisoù pe me oa me. Ha bremañ he troet en traoù-se evel hotelioù e-kreiz an dezert. Yaz a zo ur gêr-benn a zo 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 hein? Ah ya, Marie-Thérèse e-barzh an dezert. Ya, Yaz a zo ur gêr-benn zoroastrianed. Pell deus Nebelec'h 'vel lavaran dec'h, disheñvel deus Teheran. Hag goude? E-kreiz e-kreiz dervezhioù à peu près pemp 50 kilometr eus Yaz zo traoù spesial-kenañ, ur seurt de chapel savet war an uhelder, spintet an uhelder ar menezioù gant diri mein o vont da nec'h. Hag se zo chapel zo brudet ar bed-holl, chapel er Zoroastrianed. Klevet peus komz deus Zoroastrianed. Hag chapel a zo bar krabenn dosenn hag an traoñ zo tiez zo kañv. Ya, amañ emañ dezert holen ha mein. Hag tiez zo kañv, vas-y, ouais. An tourioù hag en traoñ tiez zo kañv hag en kouer da nec'h tourioù zioulder, spintet en uhelder er menezioù. Betek tog un dosenn vras, ur sort vered zo war-laez gant un toull e-kreiz. An hini marv, pa vez gouest da zont, a vez netaet, penaos lavarfen, digroc'hennet, netaet, gwalc'het, linennet e gorf, ha pintet en uheloc'h deus an dosenn evit reiñ boued da bultured. Pour les bultured, c'est les vautours. An eskern a oa lakaet e-barzh ar karvell goude-se. Ar restajoù an eskern a vez taolet barzh an toull e-kreiz. C'est là, ouzhpenn goude, goude zo un dor welfet bremañ, un dor reizhiek. Un tu evit ar merc'hed hag un tu all evit ar paotred. Un templ-tan, miret a-hed ebet, mir a-hed a bloaz, gant ar beleg, ha setu an degouezh da gomz un tammig muioc'h deus a Zoroastrianed. Bon, là on va parler maintenant, la photo, là, de... Tammig pelloc'h. C'est là un tu vez gwelet un organenn, zo evit ar merc'hed, hag un tu all, ur sort ognon zo evit ar paotred. Goude. C'est là un templ tan. Amañ omp bar kerpenn ar Zoroastrianed. Hag en Iran welfe ket an traoù-se. Amañ zo un templ tan miret a-hed a bloaz gant ar beleg. Ha setu un degouezh da gomz un tammig muioc'h deus a Zoroastrianed-se. A-us e vez gwelet un den pluek. E ya gant e ziwiskel evel el ar baradoz. Ha goude? Un den pluek, goude? Non, non, rok, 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 rok. Ah, ya, amañ vez gwelet tostoc'h. Hag vez gwelet ar lagadenn. Al lagadenn signifie donc ur lealded, l'alpha l'oméga, ha mat hag aval. Ha chomin ket de gomz-ter deus un dra-se, met evit diverrañ un tammig e benn ar reolennoù zoroastrianed, a ganedigezh, la naissance, a zo evel hon relijion nin, er ginnigadur en un temple. C'est-à-dire une présentation au temple. Hag ur sort badezion a goude zo ur sort badezion. Un doare da verkañ ar bugel gant ludu un tan perbadus. Mim soñjet 'mije bet vezañ relijion katolik. En dimezi zo rediet. En difrouezhidigezh ar mallozh, le divorce. Hag peso difer de lec'h en dimize reont etrezo. Salam. Ar vuhez a zo ar prof, un cadeau. Roet gant Azura Mazda. Hag anveo ez an otoioù Mazda. Ar marv a zo ar gwalleur. Ar malheur. Digaset gant an diaoul. E penn a vuhez a vez barnet pep hini. Ha kaset evit ar vuhez perbadus, hervez e delit, en fonction de la bêtise qu'il a faite, en une sorte purgator velomini. Passeet an amzer da c'hortoz e vuhezted, a vez kavet en memes stumm un dazorc'h bras, la grande résurrection. Ar peur da bep hini. La grande résurrection. Voilà. Ar boaz a boaz da digroc'heniñ ar c'horvoù a vez kavet c'hoazh 'barzh an uhelder an Tibet e Bro-India. Bezañ zo ivez en Tibet tourioù tourioù ar Sioù, 'vel en Iran. Met an amzer ar Shah, e 1930, eo bet divennet an dra-se digroc'heniñ ar c'horvoù. Kavet e vez tammoù divoutin evel kalz an dorioù, gorioù bremañ. Ya, tout an traoù ha tout an dud a zo stumm a c'hiz kozh. En heñchoù kreiz-kêr, gwiskamant an dud. An dud a vez gwisket gant an hijab da nebeutañ pe kalz outo gant an tchadorioù du. An artizaned o labourat 'barzh ar poull ruz enne, en divelijenn brasañ, gwiaderezioù evit ober pallennoù kerañ. Meybod zo ur gêr kichen Yad, ur gêr kriz a-walc'h, ur gêr stumm hanvezioù tremenet, tiez savet gant pri ru, eno ha 'neus prenet em eus prenet poderezioù.